la seconda metà del Monster Energy Team Honda, Michel Medge e Paolo Gonçalves. Tutti e due fanno parte della squadra che aspira al titolo, a sottrarre a un'altra squadra la vittoria in questa edizione 2017 Paraguay-Bolivia-Argentina. Michel Medge, quali sono le tue condizioni di forma di questo momento? Comment ça va avec la préparation et les conditions? Mais cette année, ça va super bien parce que j'ai fait beaucoup de kilomètres avec la moto. J'ai pu m'entraîner tout au long de l'année. Je ne me suis pas blessé. Donc voilà, on est à deux mois du Dakar et je me sens en bonne forme. Je vais continuer ces deux derniers mois à m'entraîner dur et je suis en confiance pour le Dakar. Paolo Gonçalves è stato il pilota Honda più vicino a ottenere la vittoria in questa Dakar, ma non è stato così fortunato. In Marocco ha subito un piccolo incidente. Vogliamo sapere per prima cosa come sta il tuo ginocchio e come stai te moralmente. Sì, è verdade che estive perto di vencere in 2015 con il secondo lugar na geral. Este ano 2016 estive na frente do rally até ao dia do acidente. Agora em Marrocos tive uma pequena lesão no joelho, mas felizmente já estou praticamente recuperado e em forma para uma vez mais, juntamente com todos os outros pilotos da equipa Honda HRC Monster Energy, tentar atacar uma vez mais a liderança na corrida mais importante do mundo off-road, que é o Rally Dakar 2017. Paolo, sinceramente, é mais importante que a equipe, que a Honda ganhe ou que o Paolo Gonçalves ganhe? Olha, é importante para a gente é que, no fundo, a Honda ganhe. Obviamente que se for o Paolo Gonçalves a vencer, ficarei extremamente feliz. Se for o Michael Metz a vencer, eu ficarei também muito feliz. Se for o João Barreda ou outro piloto, o Kevin Benavides ou o Ricky Brabec, obviamente que não deixa de ser também uma vitória minha. Estamos a trabalhar muito em grupo, a equipa é forte, está muito unida e estou convencido de que se ganhar um de nós, vamos ganhar todos. Michel, qual è il tuo ruolo? Avete stabilito un ruolo? Est-ce que vous avez déjà un rôle dans ce Dakar par rapport à tes copains ou c'est encore à décider? Non, j'ai un rôle défini. Je vais être porteur d'eau comme l'année dernière. Et bon, c'est un rôle qui me convient bien. Je me suis préparé pour ça. Je dois avoir en plus de mon pilotage une qualité de il me faut pouvoir réparer les motos en cas de problème, donc voilà, c'est un rôle que j'assume maintenant et pour lequel je me suis bien préparé. Même question pour les deux, c'est la même question qu'on a posée aux autres pilotes et team manager aussi. Ça ressemble à quoi le Dakar qui va arriver? Je pense que, comme d'habitude, ça sera difficile, ça va être long. Et bon, c'est mon cinquième Dakar du coup, et chaque année je suis surpris de voir à quel point c'est compliqué. Bon, je pense que Marc est arrivé l'année dernière dans l'organisation, il n'a peut-être pas eu le temps de pouvoir faire le travail qu'il voulait l'année dernière. Là, il a eu toute l'année et je pense qu'on risque d'avoir peut-être plus de navigation. E ça ce serait plutôt bien pour nous parce que dans l'équipe on a des bons navigateurs. Paolo, Areia ou não nesse Dakar? Sorry? Vai ser muita areia ou não? Sim, a verdade é que este ano a organização certamente tentará incluir alguma areia e algumas dunas na nossa edição 2017 do Dakar. Acredito que sim, que vamos ter alguma areia, não tanta como gostaríamos, porque não temos o Peru, não temos o Chile na edição deste Dakar e por isso eram dois dos países que onde se encontrava a grande parte das especiais com areia e dunas.
mas certamente que a organização encontrará formas de fazer um rally com o nível de dureza que se exige uma competição deste nível. Perfeito, in bocca al lupo, grazie mille e arrivederci al 2 di gennaio. Grazie mille a tutti per il vostro supporto. Grazie. Grazie mille.